Kawéntenan Sekar Gumitir kantos mangkin banget kabuatang. Tiosan kaanggén sarana upacara, Sekar Gumitir taler kaanggén ring widang pariwisata. Sawatara ring samian kabupatén ring Bali wénten petani Sekar Gumitir, santukan pabuat ipun dahat ageng. Ring Kabupatén Tabanan akéh petani nglaksanayang budidaya gumitir ngawit saking bibit ipun. Silih tunggil petani gumitir Agus Ervani Syukur maosang, pangarsa majeng Sekar Gumitir setata ageng, inggihan ring Bali wiadin dura Bali. Punika taler ring bibit ipun. Tiosan sangkaning akéhnyané parikrama agama sané kalaksanayang, industri pariwisata taler nganggé gumitir pinaka hiasan. Makudang-kudang panegara taler muatang sekar puniki sakadi India. Banyak sekali. Ya, kalau di Bali terutama ini diperlukan untuk upakara, tapi sebenarnya juga turunan daripada bunga gemitir ini bisa diambil ekstrak warnanya, kemudian ada diambil minyaknya, kemudian juga untuk teh mungkin juga. Untuk teh juga, ya. Ya, kita sadari bahwa di negara-negara seperti Kamboja, Vietnam, kemudian Thailand, dan juga India ini sangat banyak membutuhkan bunga gemitir. Nah, tetapi di negara-negara yang saya bilang sebut tadi itu kecenderungan warna bunga yang dipilih adalah warna kuning emas. Mapaiketan ring budidaya Sekar Gumitir, kawiaktian ipun dangan pisan. Sané patut katureksain wantah ring toya wiadin pupuk ipun. Riasa, Bali TV.